Hallelujah. Hallelujah. Kan Pathian cu Kan Pathian cu Kan Pathian cu Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih cu Jesuh Khrih cu Thlarau Thianghlim cu Thlarau Thianghlim cu Thlarau Thianghlim cu Hallelujah. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Uh, cunglei mi hallelujah nan ka hmu kho maw? Kut tlaih caan kha atu hi kan lonh kan kal tak cang kan ti la cu. Uh, COVID-19 nih hin social life luhmuh zi lei le kan nuncan ning kha an kan thlenmi tampi um caah ahohmanh nang ka ṭih le kan ṭih ve hna ti phun khi si cang i ti pakhat le pakhat hi lunghrinh tanti ah mit lawng tein i zoh a si caah khan atu cu tanti ah mit kha lunghrinhnak mit te kha chikkhat te kan van hloh ta lai i lunglawmhnak mit kan hman hna lai. Na pawng ṭhumi kha Bawipa nih thluachuah an pe ko seh tuzing cun na sa ṭal tuk tiah van zoh ta law thluachuah van pe ta hna usih. Kha van zoh hme u. Oh. A tuahmi vialte Bawipa nih thluachuah taktak an pe ko hna seh. A tuah lomi kha nan tuah tikah an pe ve hna seh. Mah cu taya hmiah ṭah hmuh ummi si si lo maw? Zeidang hlan te ah cathiang ka rak rel ta hmasa bik cem lai. Galati dal khatnak caang khatnak in ka rak rel lai. Galati dal khatnak caang khatnak in ka rak rel lai. Galati peng Khrihfabu hna Paul nih ca kan kuat hna. Keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi le minung nih thlahmi si loin Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih an a ka kawhmi ka si. Hika i a ummi kan unau vialte hna le tiin nan kut kan tlaih hna. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luat luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulin Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Amen. Cathiang kan zapi caah Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Galati dal khat caang khatnak in caang nganak tiang atu zing ah chim khawh kan rak zuam lai. Kan hnulei ah Peter cakuat chung ka rak chim i voihnih ka chim. A dang te kha van pe awk a si nain ka thinlung ah Galati chung te hi a langh deuh caah hihi tuzing ah i ruahṭi dingin ka van i thimmi a si. Khrihfabu caah thla kan camnak ah Pathian nih an kan pekmi bia a um ko lai. Chim hna seh ti nan kan duhmi zong a um kho ko. Pathian nih nidang zongah chim dingah a ti khawhmi a si. Cucaah cun atu zing cu hiti hi keimah nunnak ah Pathian nih a rak chimmi a si caah hiti hi chim khawh ka rak i zuam lai timi kha nawlpat bu tein van chim ta hmasa ka duhmi si. I kan Pathian hi a ṭha tuk hringhran. Pathian ṭhatnak le Pathian nih an kan umpinak, Pathian nih an kan dawtnak kan chim tikah hin a caan ahcun a zawmi, a fakmi le sungh zatlak a tongmi hna caah ngaih a nuamh lo caan zong tampi um kho ko. Sihmanhsehlaw kha bantuk minung hna kan lung a awi ruangah kan va chimmi si loin kanmah nunnak ah Bawipa a ṭhatnak kanmah Khrihfabu ah Pathian nih thluachuah an kan peknak kan i lawmhnak bia te a si ti kha rak chim ka duh. Na thaizing bantuk caan i Bawipa a ṭha ti au hi minung lei kam in cun hruh a si. Minung tampi kan u kan nau thihnak lohnak tlang ah a dir i zawtnak fahnak tangah a um i khuaruahhar vansang au in a ummi tampi an um. Thingtang le ramtang ah khua a sa i zeitin in dah kan ṭhut dir la ti lungrethei vansang au in a ummi tampi an um. A cheukhat cu ṭaih inn tangah an ṭhu ko nain an hna ngam hlei lo. Ṭaih inn tang zongah an lungre thei ṭhiamṭhiam. Uktu sang le bawi rianṭuan hi a nuam lai tiah na ruah ve ko lai. Keimah zong nih ka ruah ve. Asinain nihin dirhmun ah uktu sang le bawi ṭuan zong hi lungretheih vansang in um lio caan a si. Vawlei lei kan zoh ahcun Bawipa a ṭha ti van au ding le hallelujah ti van au ding hi a har taktakmi a si. Sihmanhsehlaw kan au khawhnak cu Bawipa dawtnak ruangah a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Kan Pathian dawtnak, kan Pathian velngeihnak le kan Pathian umpinak ruangah kan au khawhmi a si. Na thaizing ah kan Pathian hi a ṭha tuk hringhran. Kan Pathian ṭha hlah sehlaw Revival AG Khrihfabu ah minung hi zat hi kan i pum kho hnga lo. Pathian kan thangṭhat ṭi kho hnga lo. Kan Pathian a ṭhat tuk caah a si. Atu bantuk caan hi zeitiang dah kan hman la ti zong hohmanh nih kan chim kho fawn lo. Cucaah cun kan ngeihmi caan te ah Bawipa thangṭhat ko hna usih. Pathian le ei pumpe ko hna usih. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Na ngan i rawl ulhnak thlacam zongah ra hna usih. Na khat ni zing belte cu tlawmpate thawngpang a chiat caah kan inn cio ah cam khawh a si ko. Amah belte tu cu bia an rat khawh a si lo ruangah inn zongah Bible rel lo thlacam lo i nazi pakua pahra tiang ih bete kha a poi deuh vakmi si. Cucaah ka chim tawn ṭheumi cu zingka nan thawhka tiah thlacam u aw. Nan ih lai ah thlacam u. Rawl ei lai ah thlacam u. Ka chim lengmang. Tuzing zongah hin chim ka duh. Ka dawtmi hna, nan ih lai ah thlacam u. Nan thawhka ah bia an rat khawh si lo zongah ihnak khaan zongah thlacam khawh si. Ei lai zongah thlacam u. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Thlantlang peng khua pakhat ah hin ralkap pension pa pakhat um le ralkap pension kan ti cu a fale zanri ei an tlai deuh papoh ah hin nan zanri ei tlai tuk reram ah cun um law rui hrim nan ei manh la lo a ti peng hna ti si. A fale an rui ei a hnuar deuh papoh ah hin nan rui ei a hnuar tuk zok zok an ei u reram ah cun um law rui nan ei manh la lo ti peng hna ti si. Le ka chim duhmi cu rawl ei lai ah thlacamnak caan kan neih lo caan a phan kho min cu chim khawh si lo. Cun Pathian rianṭuantu zong hi a caan ah kan daithlang le zarhpini zing ti bantuk le sa chumh caan ah thla sau nawn te cam i mu. Na thaizing zong kha sa kan i meh le nan ka hal lo nain mu. Sa kan i meh le kha cuai nang thla cam tuah ka ti le van cam ciammam le tuan deuh in rawl ei yot hlah selaw pumh kan hmu hnga. Le ka hei chim duhmi cu sa um caan ah thlacam kan tho ngai le mu. Ngapi me tuk tak si ahcun ah nanmah cio in cam ko hei ti bantuk phun khi kan hmang. Pathian rian ṭuantu kanmah kha kan hmang ka ti bia nanmah cun nan hmang theng la lo mu. Kan zoh hna nan fail ko. Kan hnulei zongah ka chim cang zung zung khan ah ma ka chim ma ka han dik ka chim eh. Crusade le camping van kal caan ah singer pawl zong hi thlacam an ṭhawng ngai. Rawl ei lai zongah rawl ei lai thlacam zongah hallelujah voi sarih kan au ta la ti bak si le. Rawl ei lai thlacam i hallelujah voi sarih van au cu cabuai cungah kan cikri zong pat dih si hnga ma ti khi phan um. A kan au la ti cun nawl ngeihnak ai thim au hau ko cang. Khat ta lei cikri khat aa cho la zei. Thawt zong hei thaw pah thui ve ko le mu. Lakphak ti a thlummi te le changreu puri a thaw deuhmi kan pek cun kha thlacam ta hna usih. Tasa lawng ka pek cun ah tawng cio ko ti si thlacam le cam lo ti. A ngai ngai ti cun aa dan nam lo cu. A hmemi thil te a si nain mu Bible nih kan cawnpiakmi cu thil mete cungah zumh awk a tlakmi kha thil nganpi cung zongah zumh awk a tlak a ti cu. Mah caah cun thil hmete cungah zumh kan tlak kan Khrihfa nun ah zumh tlaknak a har tuk dah kaw. Salamai phaisa Thongkhat tonghnak ah kan dinfel lo a si si ahcun ah ting thongkhat cu nei ning la cu ka fel ko la na ti men la na fel nai sai la lo. Thongkhat in na fel lo cun ting thongkhat ngei law kan thihnak lam si ko la. Felnak si lo ningcang lo kan hman ṭhiamṭhiam la. I ka chim duhmi cu kan caan karlak te ah kan pum khawhmi hi a sunglawi tuk e ti si ko. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. A sunglawi tukmi caan. Hi caan hi dawtmi hna saupi kan hmang hnga maw? Saupi kan hmang hnga maw? Thong ni le 19 March thla ni 18 in Malaysia kum lio si i lockdown kan tuah, stay at home ti si. Innchung te an um la tinak si stay at home timi cu mu phundang an ma ruat lai ci aw. Stay at home, inn ah nan um lai, leng ah chuak hlah u. Minung panga tang nan panga le innchung khorkhar pakhat ah mehhang a cawmi minung pakhat lawng nan chuak lai ti si. Bia an vialte aa khar dih. Kanmah cu Khrihfa cu tlawmpate zarhpini deuh ah kan i pum ti usih. Biaknak dang Kannih cu bia an te hna ah zarhpini deuh kan rai ni sawhsawh ah bia an ah kan rak leng Pathian kan bia ti hi um tuk lem lo zarhpini nikhat ni zing ti hna thlacam dah ti lo ahcun khi Kawl pawl an Pathian vialte aa khar dih. Muslim pawl nikhat ah voithum lengmang thla a cammi pawl an thlacamnak vialte aa khar dih. Kan biakinn Lairam tuak hmanh u Laitlang Khrihfa ram kan timi zakhat ah 90 le pa something 90 le tlawmpal hrawnghrang Khrihfa a simi ram kan biakinn cu meithal in kan kah hmanh ah kan khar la lo tiah thinlung put a neimi kan sin nain ṭha te ngai hmanh u zawtnak a um tikah cun aa khar dih ko si lo mei. Khi Ṭio kam te ah khin pastor pakhat pa hawikom ṭha ngai ka nei. Facebook in a ka chawnh tawn i saya na na pum kho maw ti ah kannih cu ramdang ah si cun illegal minung kan si tikah tayawun lo in ummi minung kan si tikah kan na pum ngam lo kan na pum kan theih bak cu kan tlaih ding si caah kan na pum ngam lo e ka ti. Nannih teh nan na pum kho maw? Mah cu cun kan kanmah lei cu zawtnak zong kha a tam tuk caah kan pum kan pum ngam lo ee. Hmur i huh hau. Leng kan chuah zongah minung pakhat lawng chuah si. Nannih teh nan na pum kho maw te ka hal. Kan na pum kho ve lo ee ti. A zawmi te pakhat te an um maw ka ti. An um lo ee ti. Zia a zawmi pakhat zong um lo cun i pum awk si ko ṭung. Kan khua cawng siam ah a rak ṭuanmi pakhat a um le amah nih cun an kan report sui la ti kan phang le kan pum ngam lo ti. Kha ka chim duhmi cu zei dah si ti si ahcun dawtmi hna zawtnak fahnak COVID-19 ruangah kan pum lo i bia an kan khar i Pathian zaangfahnak, Pathian lamhruainak kan ti lai cu atu ah Kawlram lei cu kan vun pum kho ṭhan. Malaysia te hna cu 2019 March thla khan nihin tiang an pum kho lo. A dang cu ka va thei lo i mu refugee a kalmi kanmah Laimi pawl nihin tiang an pum kho lo. A ṭha deuh bantuk in um minung pakua pahra ton khawh si asinain a van chia ṭhan deuh i atu le bang cu lockdown kan tuah ṭhan an ti. Na thaizing ah kan pastor pa nih chim cang kha kan pawng te ah zawtnak a um, fahnak a um. Dawtmi hna, kan caan hi zei bantuk caan ah dah kan luh lai timi hohmanh nih kan chim kho lo. Caan chia kan timi kha kan kaan kan chim tawnmi kha kan rak chim tawn i a chim cu a fawi deuh pah ko. Bible chung i tuanbia pawl chim zong hi a chim cu a fawi pah deuh ko. Joseph kong chim te hna khi a chim cu a fawi pah deuh ko. Asinain a nunnak taktak kanmah lehtuah in amah bantuk van ton ding ahcun a har taktak mi si. Nihin kan khua caan dawtmi hna kan tonmi hi hi nakin a chia deuh chungah kan luh a si ahcun zeitindah khua kan va sak te hnga hi tuak ve ko. Cucu kan thazaang dernak dingah ka chimmi a si hrimhrim lo. Ralrin zia kan thiam i Bawipa le kan i peknak dingah ka chimmi si. Cucaah cun Pathian lei ah i pumpe hna usih. A cheukhat cu kan i pumh lonak a sau le kan i nek cu aw. Kan i nek timi cu zeitindah ka ti la ti si ahcun kan i pumh lonak a sau le a phungphun khin kan kal le pumh lo thai phun in kan ruah. Pumh lo thai phun khin kan ruah. Zahan Bible ca ka rel i ka khuaruah nan har ko ti Paul nih vei raithawinak le bawlnak timi Lai phung zong ah khan nan va kal le nan va nuam ṭhiamṭhiam ti. Khrihfa phung zong ah khan nan nuam ṭhiamṭhiam fawn ko ti. Ka khuaruah nan har ngaingai ti. Le pumh zong pumh i pumh zong i pumh khawh ko. Pumh lo i um zong i zeihmanh poi lo khi Khrihfa zumtu mi piangthar nun ahcun khuaruahhar ngaingai si. Kan pum lo na a sau le pumh a van si ah hin vei pumh an ngai cio theo lai, Pathian thangṭhat an ngai cio theo lai, mi kan tam cio, mi kan tam theo lai tiah ka ruah le a rak si tawn lo. Hika cu kan si theng hnga maw ka thei lo i mu pastor pa pakhat nih a ka chimmi COVID-19 lio ah khan ti kan pum kho lo i oh, tu zong cu si peng ko la mu kan pum kho lo i Bawipa zanriah kan pe kho hna lo i ti a sang sang tein a si lo ahcun kanmah Malaysia in kan chim a si a khua khua in kan nan pek hna lai kan ti le an ngaih tuk theo la tiah kan ruah i Bawipa zanriah hman lonak a sau caah khan an ngaih tuk lai an rak ra lai minung an tam tuk theo la tiah kan ruah kan hngah lengmang hna le kan hngak cawk hna lo ti ka chim duhmi cu Pathian kan thangṭhat lo i kan pumh lo i kan um khawh ko i punghman te ṭhiamṭhiam kan si kan i nekmi hi kan chungah zeidah a um kan hrin ṭhan taktak maw timi man hi ruah ṭhan a hau. Cucaah dawtmi hna Pathian kan thangṭhat i biakinn thiang kan phanh khawhmi Bawipa dawtnak a si caah cu chung te ah cun Pathian lei ah hin kan si khawh tawk in i pumpe hna usih. Nai hrawng rian inn rian a chanbaumi te te ka ṭuan pah i ka hawile nih an timi cu atu lio i inn le lo rian ṭuan hi vei tha zong a tlung lo e an ti. Keimah zong nih ka ruah ka ruah ka ruah i a donghnak a phi ka chuahmi cu ziah hme me hi atu lio i inn le lo rian kan ṭuan mi hi mi hi thazaang zong a tlun sasai ṭung lo e. Hawi dang an zam lio ah hawi dang hmun dang ka dang an kal lio ah mi hi pakhat khat hna siseh law kan tlik tak ṭhiamṭhiam ding. Lungri i putpa awk le ṭha fawn na lo putpa ti hma ma ti ti hman kan cawi kho lo le kan nih pawl le bang cu mu aning pin va kal tak ding si ko mi ma hi hi ti le a donghnak keimah le keimah kaan hnemhmi cu ṭuan lo awk ṭha ṭung lo le i ṭuan ko seh ti khi si. Ka chim duhmi cu atu lio hrimhrim hi cu Pathian lei ah i pek caan bak si. Hallelujah. Kan ka lawng kan chim lengmang i kan nunnak a langh lomi hi a poi bakmi si. Nunnak an let tuah in harnak caan kan timi kha kan phan i vei chungah Ni donghnak lai ni ah Jesuh Khrih nih a chimmi ah khan Noah chan lio bantuk kha a si lai ee ti. Noah chan lio ah khan ruah a sur, a sur cang cu. Ruah a sur lai tiah Pathian nih a timi ni caan kha a phan cang i Noah le a innchungkhar khar minung pariat kha lawng chungah an lut cang. Ruah a sur cuahmah cang. Mah bu ah cun an a ṭhi, an a um ko ti. An a caw, an a zawrh ṭhiamṭhiam rih ti. Mah cu tluk Noah chan lio minung lungkhawn hna cu tiah na ti ko la ka ti ve ko cu mu. Asinain nihin kan nikhua caan ah hin aho hmanh vawlei lei taksa lei ah rianṭuan lomi kan um ṭhiamṭhiam lomi hi dawtmi hna tuaktan a hau timi hi biahmaiṭhi ah sau nawn tein chim ka duh i kan ngeihmi caan hi Pathian ah i pumpe ko hna usih ti kha rak chim ta ka duhmi si. Galati a ngan pakhat a hme pakhat in panga tiang kan rak chim lai i Galati hi khua pakhat a si lo, peng pakhat a si. I Asia Minor ram chung i ummi Rome cozah nih an rak ukmi peng peng khat a si a ti. Kan theihthiamnak ding ahcun Hakha peng, Thlantlang peng ti bantuk khi si. Bible kan theihthiamnak ding ah Philippi khua kan ti si ahcun Philippi khua mi hna kha a chim duhmi si. Philippi cu khua pakhat a si. Philippi thonginn kan timi kha mu Philippi khua chung i a ummi thonginn tinak si. Asinain Galati timi cu khua pakhat si loin peng pakhat a si a ti. Cuka peng i a ummi hna Judah mi cuka peng i a ummi Judah mi a si lomi hna sinah Khrih thawngṭha a phanh tikah zeidah a si ti si ahcun thawngṭha kha hrawh ding, cu thawngṭha a phanmi cu hlen ding, hrawh ding, thawngṭha biatak kha si loin thawngṭha biatak in khan thawngṭha biatak a si lomi ah kirpi aa zuammi cawnpiaknak a phan e ti cucu a fawinak an kan chim a si si ahcun zumhnak le nawlbia zulhnak, zumhnak in khamhnak kan hmuhmi kha si loin a ti. Nawlbia nan zulh a hau, nan cuarpar nan i ten a hau timi cawnpiaknak kha Paul nih a si lo dah kaw, a si lo dah kaw khamhnak kan hmuhnak hi nawlbia zulhnak thawng in a si lo, cuarpar tannak thawng zong in a si lo, zei thawng in dah si ti si ahcun zumhnak thawng in a si timi a cawnpiak hna i cawnpiaknak hmaan lo i ummi pawl kha cawnpiaknak hmaan ah kirpi ṭhan a duhnak hna a chim i a ti. A donghnak bik ahcun thlarau nih a chuahtermi ziaza kong kha a chim ee a ti. Mah cucu kan theihfiannak ding ahcun thlarau theitlai kong kha a chim a ti. Le na thaizing ah hin pakhatnak panganak tiang te lawng ka rak chim lai caah a tlamtling lo ngaingai lai. Sihmanhsehlaw a dang kha cu caan um tikah chim khawh kan i zuam te lai. Galati peng Galati peng Khrihfabu hna a ti. Paul nih ca kan kuat hna, keimah cu lamkaltu si ding ah hin minung nih fialmi si loin a ti. Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih kawhmi ka si a ti. Jesuh Khrih le Jesuh Khrih kha thihnak in a thawhtertu Pathian, Pathian le Jesuh Khrih an pahnih tein kawhmi ka si a ti. Paul nih amah le amah introduce a van i tuahmi kong he pehtlai in hin nihin ah thazaang pek ka duh ngaingaimi a um. Mah cucu zeidah a si ti si ahcun piangthar kan si tikah hin Pathian nih a rian ṭuan dingah general calling an ti i zapi in Pathian rian ṭuan dingah an kan kawhnak a um i cu bantuk ṭhiamṭhiam in special calling an ti i Pathian nih a rian ṭuan dingah a hlei deuh tein kawhmi timi hi a um. Asinain Pathian nih an kan kawh auh i a rian ṭuan i kan i thawh tikah amah Pathian kawh auhnak Pathian chiti thuhnak um loin minung leikam i i thawh hi hmualphonak a si. Hmualphonak si. Cia Thlam Hmung nih chim i hmaan le hmaan lo cu ka thei ve lo i Thlantlang peng ah pakhat pa nih ti evangelist pawl hi nan i miak bak ang ka ti a ka ti ti. Zei ah hme ka kawi ma cu kan i miak e ka ti le ah khuakip ah nan ke le ar nan thah hna le arsa lawng ti nan ei a ka ti ti. Ah arsa lawng ti nan ei. Buh thaw si thaw lawng ti nan ei le ma cha cun evangelist bak he kei zong ka tuan ve la ti ti. E kha va tuan ve ko ne ka ti le. A hmai zarzar chin ah aa thawh le khua pakhat ah va kal le ni thum ni tiang a caam le ar pakhat hmanh an tha ti lo le kir ṭhan ti. Ka chim duhmi cu Pathian i chiti thuhnak um loin a rian ṭuan khawh si lo ti kha ka chim duhmi si. Mah cucu kannih nih kan zumh ning a si fawn. Cunglei in chiti thuhnak. Amah belte tu cu cunglei in chiti thuhnak pin lei ah minung lei kam in kan tuahmi thil hi tampi a um ve i mah hi minung nih kan upat ve a hau. Mah cu zeidah si ti si ahcun Reverend te hna, license te hna, exota te hna si. Asinain mah khakha Bible ah um bak lomi si hawi. Bible ah Reverend zong um lo. Va zoh u, Jesuh nih hohmanh saza ti zong duh hlah u ti. Pa timi zong hi pakhat lawng nan nei i mah cu vancung ah pa pakhat lawng nan nei ti. Saza zong hi ahohmanh saza ti kawh duh hlah u ti. Saza timi cu fak deuh in biaceihnak ing dingmi an si ti. Zeitin tu dah nan auh awk a si ti si ahcun unau tin nan auh awk a si ti. Mirang holh kan hlan a si brother. Kan zapi tein Khrih ah unau kan si ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Isaiah ka pal sual ahcun ka ngaithiam u. Isaiah chung ma si, Jeremiah chung ma si ka theih deuh vak lo nain a bia in ka bai mi cu zeidah si ti si ahcun Pathian nih ka upatnak le ka reverence timi ka reverend ka upatnak upatnak ka hmuhnak hi ka teih kha hi ahohmanh ka hrawmh duh hna lo ti. Pathian lawnglawng hi Reverend upatnak teih kha a neimi a si. Mah cucu ahohmanh ka hrawmh duh hna lo ti. Amah belte tu cu thei lo vawlei cungah kan nun rih caah hin ti le sa in kan nun chungah thlarau pum kan si lo caah taksa le in a herhmi thil kha a phuaisi nih kan tuahmi si. Mah cu kan upat awk a si ve. Bible ah Reverend a hmumi nih tipilnak va pe hna u timi kha khuazei ka cang hmanh a um lo cu mu. Bawipa zanriah kha Reverend a hmumi lawng nih va pe hna u timi zong khuazei ka hmanh a um lo. Va zoh u law. Khuazakip ah va kal u law ka thawngṭha va chim hna u. A zummi cu Pa le Fapa le Thiang Thlarau men tipil va pe hna u ti. Kha asinain cunglei chiti thuhnak kan timi cu zeidah a si ṭhan ti si ahcun voikhat cu Jesuh Khrih kha zulh a duhmi pathum an um. Pakhat pa nih Jesuh Khrih kha kan zulh lai a ti. Jesuh Khrih kan zulh lai. Jesuh nih a lehmi bia cu cenghngia nih kua an nei i vate nih cun bu an nei sihmanhsehlaw mi fapa cu luchiahnak hmanh ka nei lo ti. Kha. Jesuh Khrih nih cenghngia nih kua an nei i vate nih bu an nei sinain mi fapa cu luchiahnak hmanh ka nei lo. Dawtmi hna, kanmah duh paoh in Pathian rian hi ṭuan awk hi a ṭha hrimhrim lo ti cu fiang tein a lang. Sihmanhsehlaw pakhat pa cu Jesuh Khrih nih rak ka zul a ti. Pakhat pa nih timi cu a ka pa a thi le ka pa kha ka va vui ta lai i ka pa ka vui dih hnu ah khan ka ra lai i kan zulh te lai ti. Jesuh Khrih nih a timi cu mithi nih mithi cu va vui ko hna seh a ti. Mithi nih mithi kha va vui ko hna seh nang cu rak ka zul ko a ti. Ka chim duhmi cu Pathian nih a rian ṭuantu dingah kawh auh tikah han kaa manh lo ti a ngah lo ti kha ka chim duhnak si. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cucaah ka hna ah ka theih lengmang i khua a ka ruahter ngaimi cu zeidah si ti si an kan lawmh bia khi si ko kanmah kha mu thazaang an kan pek bia a si ko mi khua a ka ruahter tawn ngaimi cu saya Pathian rianṭuan hi a ṭha bik ko Pathian rianṭuantu hin nan nuam bik ko an ti ahhin khua a ka ruahter tawn. Dawtmi hna, a nuamhnak le a ṭhatnak a zeidang kha cu ka chim duhmi si lo, a chiatnak cu ka chim duhmi si lo. Pathian rianṭuan kan timi hi Paul nih a sawhsawh ma ka hmu lai ci u aw nan sin i nan peng i ca a rak ṭialtu pa hi nan peng i ca an kuatu pa hna hi amah duhnak an aa thawh sawhsawhmi ka si lo hi amah duhnak an Pathian rianṭuan ah aa pemi ka si lo hi mu amah duhnak in Pathian rianṭuan ah a kalmi ka si lo hi Pathian nih Pathian lawng hmanh si loin Jesuh Khrih thi Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kawh auh i lamkaltu ah fial i khan a simi pa nih fawh nan sinah ca kan kuat hna hi a ti. Cucaah khan a hme hlei khat in a ngan pakhat a hme hlei khat in a tanglei kha zoh law Paul lamkaltu ah a can ning ti kha na hmuh lai. Ka u le ka nau hna nan sin i thawngṭha ka chim sorry ka u le ka nau hna nan sin i ka chimmi thawngṭha kha minung serchommi a si lo ti kha chimh kan duh hna. Cu thawngṭha cu minung sinin ka hmuhmi a si lo i minung nih an ka cawnpiakmi zong a si lo. Ka sin i a phuangtu cu Jesuh Khrih hrimhrim kha a si ti. Jesuh Khrih le Pathian nih kawh auhmi pa nih a chimmi bia kha minung nih serchommi a si lo, minung nih ruah khah chommi a si lo hi aw. Jesuh Khrih bak nih ka cungah a phuanmi thawngṭha kha fawh kan chimh hna cu a ti. A tanglei ah khan a zapi in ka rel dih manh lai lo, tampi um, zoh hmanh nangmah tein. Ka chim duhmi cu Pathian nih thlahmi a si caah a chimmi bia kha Pathian nih a pekmi bia ka chim ee a ti. Dawtmi hna, nihin ah Pathian nih a rian an kan khinh i a rian kan ṭuan tikah hin Pathian bia kan chim ding a biapi tuk hringhran. Mi mithmai zoh in le mi duh zawng in le mi nih an huat sual lai tiin Pathian bia kan chim a si si ahcun Pathian rianṭuantu kan si hnga lo, minung rianṭuantu kan si hnga. Asinain Pathian rianṭuantu kan si caah cu Pathian bia cu kan chim lai. Kan chim tikah nangmah zong an ah lai, keimah zong kha a chimtu pa zong kha ka luat hlei lo. Cucaah Hebrew chungah Pathian bia cu vainam kap hnih har bantuk a si a ti. Nangmah ca lawngah ka chim lo i keimah ca zongah ka chim ve. Mu nangmah ca lawngah si lo i keimah ca zongah a si ve. Keimah ca lawng zongah si lo, kan zapi caah a si ti kha rak chim ka duhmi si. Cucaah hika ah Pathian rianṭuantu zong tampi kan um. Hika a ṭhumi vialte zong nih hin keimah cu Pathian nih a rianṭuan ding bak ah a ka thim ko mi pa ka si fawh hi tiah Paul nih a ti bantuk hin kan ti kho maw? A ti teh kan ti ngam maw? Salamai kan ti ngam maw? Kan ti kho maw? Profet Isaiah nih Israel mi hna tlangbawi nan tam deuh i biakṭheng a karh deuh paoh sualnak a karh deuh ve ti. Tlangbawi tam deuhdeuh ah ṭhatlonak a karh deuhdeuh a ti. Pathian nih fial loin mah tein aa thawhmi kan tam tuk a si si ahcun Pathian rian kan ṭuannak ah dawtmi hna, Pathian sunparnak tu langh loin hnahchuahnak le ziarngeihnak le mah le mah i thlak duhnak tu in a khat ko la. Pathian nih fialmi kan tam deuhdeuh ahcun Bawipa sunparnak a lang deuhdeuh la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Pathian fialmi tam deuhdeuh ahcun rian kan tei deuhdeuh la. Pathian kawhmi kan tam deuhdeuh ahcun rian kan tei deuhdeuh la. Bawipa sunparnak a lang deuhdeuh lai. Asinain Pathian fialmi um ṭung lo hi mah te aa thawhmi kan tam a si si ahcun Bawipa sunparnak langh loin buaibainak le hnahnawhnak tu karh ko la. Kha Galatia peng i a ummi hna Khrihfabu hna caang kuatu hna pawl hi ka catialmi ah siseh, ka rianṭuanmi ah hin siseh, keimah tein si loin mi zong nih si loin Pathian le Khrih nih khanhmi ka si ti kha pakhatnak ah a chimmi si. Pahnihnak ah cun Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh a ti. Pathian kan Pa le Bawipa Jesuh Khrih nih vel le daihnak in pe ko hna seh. Grace and peace a ti. Vel daihnak. Hi pahnih te chim ta ka duh. Hi pahnih kan theihthiamnak dingah Paul nih vei mu ke keimah zong hi a caan ah thluachuah pek ti bantuk ah khin kan bia hmanmi biapi tuk cu aw salomo ningcang loin vei Reverend a hmumi kha Ka cun pathum pali kan um le ti. A hmu hnga ding pawl kha deuh kha sala hmu cia mi cu aa tlakmi kan si caah kan hmuh cang le kan palh zongah mah kan palh sualmi si hmai le hmaan ning kan chim te ko la. Salamai. Le kan thah tikah bia kan hmanmi ti bantuk zong a si ah thluachuah kan pek tikah bia kan hmanmi ti bantuk si a biapi tuk. Paul nih ca a ṭial tikah biahnu biahmai timi biapi cu si lo maw? A biapi tuk hi aw. Vei AZ hi Laiholh nan thiam lo tuk le vei keimah le district chairman pan hin kan nan chim hna hau la ka ti le minister pawl nih an duh ve lo le namah pahnih holh tham cu congtho holh pei si ko cu kan ti ve le aw congtho hui cu Hakha hui a si pei si cu ka ti le congtho hui hi kha ka chim duhmi le ka van kal hmanh la vel le daihnak a timi kha daihnak a hmang hmasa lo i vel a hman hmasa. Ka chim duhmi ka lak duhmi zawn te cu makha si. Word pakhat pakhat sak sentence kan tuah tikah ca kan tial tikah biatlang kan kan van tikah khan a hmai ah chiah dingmi biafang um i a hnu ah chiah dingmi biafang um cu a hmai ah chiah dingmi biafang kha a hnu ah kan chiah ahcun a si kho ti lo. Tahchun ah a hmaan hmaan lo ti kha ka chim duhmi si lo kan holh aa let talammi ka chim hman lo. Hakha nih zeitindah kan ti ti si ahcun Kale ah kan kal cang lai kan ti. Salomo Ramthlo nih cun kan kal cang lai lo an ti. Salomai chuncung te te cun an hmang hmang lo dik kan kal cang lai lo an ti. Kan nih nih kan kal cang lai kan ti. Kha ka chim duhmi cu holh a hramthok le a donghnak kan chiahmi kha kan kal cang lai ti a hmangmi nih kan kal cang lai lo kan ti a si si ahcun kan theih ning kha aa phundang cu a hmaan hmaan lo ti kha cu kanmah le holh cio si caah mah holh cio ah a hmaan a hmaan ve ko lai. Le Bible ah vel le daihnak a ti tikah hin Pathian vel fian lo ahcun daihnak hmuh khawh si lo. Cucaah Vei nih cun a theih lai i Sia Cu Cu nih cun chaklei ah Sia Ceu Bik Lian nih a chim tawnmi cu Rangoon i kan nu Peng Hu nu timi Hakha zongah saupi rak um ni khan Hakha Laitlang lei cu Pathian vel nan fian lo tuk caah Pathian nan biak na han nan re thei tuk an kan ti ti. Pathian vel hi na fiang setset maw timi hi nangmah na lungthin ah khan bia van i hal ta hmanh. Zeihmanh hi Pathian vel loin kan hmuhmi um lo. Khamhnak zong hi Pathian vel in kan hmuh. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah cucu chim hau lo. Amah Galati chung zongah tampi um, Efesa chung zongah rel law vel an ngeih hna caah an khamh hna i cucu khamhnak cu vel an ngeih hna i an khamhnak hna cu nan zumh cucaah cun khamhnak nan hmu ti ko. Cucaah vel Pathian vel lo in khamhnak kan hmu kho lo. Thluachuahnak kan timi zong hi Pathian vel thawng kan hmuhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucaah tuahsernak phun in thluachuahnak hmuh naa tim citcet a si cun thluachuahnak na ngenh bak la ti tu zing ah chim ka duh. Mah cu ti ka ti tikah pe hlah, thlacam hlah, Pathian thangṭhat hlah ka ti duhnak si lo. Kan thangṭhat ko lai, kan pek ko lai. Asinain a pemi paohpaoh thluachuahnak an hmu hlei lo dikaw pek hei thluachuahnak kan ti ko nain tangka a pemi paoh an rum lo dah kaw. Nan theih ko la Reverend AB khua pakhat ah crusade tuah le anih cu a chim tawnmi si ko caah hlangfang tein hei chim ko ning law mu. Live zong an nan thlah le a dang zong nih rak theimi zong an um kho men ko i a hmaanmi si ko caah khan Vei khua pakhat ah thawngṭha chim chim le innka ong ti innka on le a va kal. Kha mah cu mah cun na hlut ahcun vom na kah la ti. Hlut ding kha hlut ding kha a chim chim le mah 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 hi na hlut i Pathian caah na pek ahcun vom na kah la ti. A pek a pek a pek le vom a kap maw ti tu tiang vom a kap lo. Mah mipa nih a chimmi cu mah mipa kha ka pek sui cikcek a ti. Zei ruangah ti ahcun tu tiang vom ka kap lo ti. Na pek khawh ruangah na rum lo. Pathian velngeihnak ruang tu na rum ti hi chim ka duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na, na tuah khawh ruangah khamh na si lo. Pathian vel ruang tu ah khamhnak na hmu, ka hmu. Bawipa min sunglawi ko seh. Cucaah Bible hi va rel. Salm 127 chungah khan zingka tuan tein thawh i tlaipi ih lamang hi santlai lo a si. Bawipa nih a dawtmi cu an i hngelh karlak ah an duhmi thluachuah kha a pek ko hna ti. Phungthluk bia chungah mi pakhat nih cun thideng man a ṭuan ko zingka tein a tho a ṭuan ko na tein a rum hlei lo ti. Phungchimtu chungah mi pakhat nih cun a ru a ṭuan lengmang ko i tangka tampi a khon nain a khonmi tangka kha i nuamhpi a sian lo ti. Tuak hmanh. Ka chim duhmi cu na tuah khawh, ka tuah khawh, na ṭuan khawh, ka ṭuan khawh ruangah hin a si lo hi Pathian vel ko a hmasa hi ti chim ka duhmi si. Bawipa min sunglawi ko seh. Cucaah cun Pathian vel hi naa fian bak a si ahcun na Khrihfa nun ah na tha a dam tuk la. Asinain na duh paoh in kuak va zu, na duh paoh in zu va ding timi ka chim lo hi aw. Kuak phiat te hna zong hi aw nawlbia phun in si ahcun a har tuk cu. Salamai. Nawlbia phun in na ruah cun tuah hlah timi bantuk phun khin na ruah cun a har taktak la. Asinain Pathian nih an dawtnak a vel kha tuak law kuak te hna cu nazi pakhat hmanh rau lo 1 2 3 na phiat ko la. Mah kha kha si. Cucaah cun Pathian vel cu Pathian vel kan i fian tikah zei si kan nunnak ah daihnak a um a ti. Bawipa min sunglawi ko seh. Thinphan ding rengreng um ti lo te. Tahchunhnak khamhnak kong kan ti si ahcun Pathian kanmah tuahsernak kha pakhat hmanh aa tel lo i Pathian vel ngeihnak ruangah khamhnak kan comi si cah khan khamh ka si ṭhan sui la lo ti awk zong phan awk a um lo. Ka si sui la ti phan ding zong um lo, zeihmanh phan ding um ti lo. Daihnak hi ka han um bak ko. Cucaah cun Bawipa vel naa fian taktak lo ahcun khamhnak kong hmanh ah na lung a awṭawm peng la, na lung a dai kho taktak la lo. Saza pakhat a ra hong la le kuak zumi cu hell ah nan tla la ti ah le um kei cu hell ah ka tla la na ti ko la. Sakolomai AG zong hi aw hika hin ko nun thianhlimnak kan chim ngai hna in rianṭuannak hrawng cun duh tawk nan tawng la bia am ti a tong lo ummi kan tam ngai cu. Nan min cu ka chim la lo. Nang ka zoh ah mah bantuk pawl cu nan na thei ko nan mit au in. Kei cu saikho cawngmi ka si le kan theih viar ko hna. Ka chim duh le chim duh lo lawnglawng si. Salamai nun thianhlimnak a ṭanhtu, a ṭanh lawng ṭanh si loin a aupitu, a au lawng kan aupi lo si lo, kan nunnak zongah a lang bak. Kan tuah bak lo. Asinain a tuahmi tampi kan um. Pathian vel naa fian lo a si si ahcun kuak a zumi hell an tla la an ti le um tutan crusade cu keimah thihnak hell ka tlaknak crusade pei si ko na ti ko la. Ma kha khan pakhat a ra hong la le kuak zuk te hna cu hell tlaknak zeihmanh aa san lo ti dah um tutan crusade cu keimah van kainak van na kai ṭhan la. Na thinlung zeitik hmanh a dai kho la lo. Tihin um zungzal ko la. Na tlak che, na kai che. Pakhat pa mang ment na lo ko la cu. Pakhat pa mang a ment le ka mang ah vuirang ka cit tin ti. Ah, vuirang cit ce thihnak si ti la ka tum than tin ti. Pakhat pa han na tong la ah vuirang cit ce rumnak pei si te ka kai than. Ma phun kan na tum che na kai che lengmang si ko. Salamai lapsawng sak ce hel tlaknak sin ti la le mah chawng hrawng ahcun hel ah na tla la. Ah, a si theng lo ah lapsawng sak cu an ti le van na kai ṭhan ko la. Pathian vel na fian lo cun ka ti hi aw. Pathian vel na fian ahcun na thinlung ah daihnak um lai. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Keimah na hei hel ah na tla ko la te te rang hmanh ka ke hna sel ka duh ni mam la lo. Zeidah ka tlak hnawh la Bawipa vial pe ka fian cu. Kuak ka zuk lo ruangah khan si la lo, ṭhatnak ka tuah ruang zongah a si la lo. Bawipa a vel ruangah khan zakhat ah zakhat van ah ka kai ko timi daihnak thinlung ah um caah khan zei bantuk thawngṭha zong nih khan a ka hning kho ti la lo. Bawipa min sunglawi ko seh. Hallelujah. Cucu si. Cucaah cun Pathian nih vel le daihnak an pe ko hna seh. Pathian a vel ngeihnak thawngin daihnak nan nunnak um ko seh ti khi sullam cu su. Cucaah cun Bawipa vel nan a fiannak thawngin cu Bawipa vel nih nan nunnak daihnak an pe ko hna seh. Thaizing kongah na lungre thei maw? Hmaizarh kongah na lungre thei maw? Na fanu na fapa kongah na lungre thei maw? Ka fale na pum tu hi le an sual ka phuan hna si lo. Ka chim an ngaih lo caan tampi um. Khua ka ruah i ka thin a har ka lungre theih caan a um ve nain Bawipa thiang thlarau he kaa pawlkomh caah cun lungdaihnak Bawipa nih a ka pek ko. fanu fapa kong ah. Zei ruangah? A nu nih a pawi lio hna in biakinn ah a phanhpimi hna si. Sunday school a chimhpimi hna an si. Thla zan fachiar kan campimi hna minung an si le an sual thai kho bal la lo ka ti ko. Mah cu zumhnak an ka phuan. Sia Tluang Lian nih liberal pawl le vei pawl hi piangthar pawl hi kan i zuam la kan fale zeidah an lawh tiin kan i zuam la ti le kei cu mah te tiang tu cu ka chim ngam lo nain ka chim duhmi cu hnangamnak daihnak Bawipa nih a ka pek ko. An ṭha te ko la. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Fanu fapa kong ah a lungre theimi nan um ko la cu. Zei ruangah Bawipa velngeihnak i fiang law Bawipa sin a rami daihnak na nunnak um ve la tu zing ah. Thaizing khuasak tin tuknak dingah a lungre theimi na um maw? Na vuan ngoi na zoh tikah thlakhat ca a zat lo ruangah na lungre thei maw? Bawipa velngeihnak a vel thawng in zeizong vialte kan hmuhnak kha naa fian a si si ahcun lungdaihnak zeihmanh na ngei lai lo nain na lung a dai la cu. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mah cucu thinlung rum kan timi si ko cu. Tangka tampi na hmu la ka ti lo hi aw. Ka pa takhar pa nih tete khan le mipa pakhat pa cu Pathian aa bochan tuk le Pathian sinah thlacam la aw Pathian nih a hmaika bak ah tangka ma zat hin a thlak ko ti. A sang ma si lo ding. Mah bantuk kha cu ka chim duhnak si lo mu. Tangka mah zat in an thlak lo zongah khan na nunnak ah daihnak am la ti kha ka chim duhmi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Khua caan ṭhalo chungah kan tlon len zongah na nunnak ah Bawipa nih daihnak an pek la ti kha ka chim duhmi si. Lungretheih hi dawh a fah bik cem cu. Lungretheihnak in a fah deuhmi um lo. Lungretheih hi a fak tuk hringhran. Mah cucu na lungretheihnak a daih khawhnak ding ah hin Pathian vel kha i fiang law Pathian vel na cungah um i cu Pathian vel thawng daihnak kha nan cungah um ko seh ti kha pahnihnak ah a chim duhmi si. A pathumnak ah atu chan chan ṭhalo chung hin kannih cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zul in Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Atu chan chan ṭhalo a ti. Hihi Bible thawngṭha kan chim tik zongah hin keimah zong nih a caan ah a chim ka palh tawnmi Efesa 5:18 atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi kha ṭha tein hman i zuam u timi kha a chim dan a um. Bible nih mah tihin a si caah a ti caah nihin kan chan hi chan chia si ti na chim a si si ahcun Bible chim ning a si bak lo ti kha na thaizing ah kan theih ding ah chim ka duh. Zei ruangah Efesa kha AD 51 kar rak ṭialmi sang. Kha lio chan ah khan chanchia an rak phan ve cu. Hi Galati zongah atu kan chan chanchia a dimi hi nihin chan hi a chim duhmi a si lo. Amah belte tu cu Bible cu a zungzal in a hmaanmi a si caah nihin kan chan ca in kan i lak zongah i lak khawh si ti tu kha si. Le atu kan chan chanchia a timi hi chan ṭhalo a timi hi zeidah a chim duh ti si ahcun ral le sa le zawtnak le fahnak a rak chim duhmi a si bak lo ti kha tuzing ah han chim ka duh. Zeidah chim duh? Cawnpiaknak hmaan lo a rak lut i cu cawnpiaknak hmaan lo nih an nunnak ah Pathian vel thawng in khamhnak an hmuhmi kha le zumhnak thawng khamhnak an hmuhmi kha si ti loin nawlbia zulhnak thawng in khamhnak hmuh ding aa zuammi le a chimmi an um cah khan chan ṭhalo a rak timi pakhat aa tel ve ti kha chim ka duh. A dang chan ṭhalo a ti hnawhchannak dang cu ka chim ti lai lo, mah pakhat lawng kha ka chim lai. Cucaah atu kan chan chan ṭhalo chung hin kannih cu kan luat khawh kan cu luatter awkah Pathian kan Pa duhnak zulin Khrih cu kan sualnak caah aa pe. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Nangmah le keimah kan sualnak ah khan Khrih kha aa pe a ti. A sullam cu amah tein aa pumpe. Nangmah le keimah kan sualnak caah kan sualnak man thihnak Rom chungah cun sual man cu thihnak a ti. Cu sual man thihnak kan tuar hnga ding mi caah khan zeidah si ti cun amah Khrih kha aa pe a ti. Cucaah Khrih zumhnak thawngin khamhnak kan hmuhmi hi a si ko e ti kha a rak chim duh zungzal mi si ti kha tunai biahmaiṭhi ka rak chimmi ah khan a rak langhtermi a si ti kha a pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ahcun Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian lo hi a dang hohmanh sunparnak pek ding in um lo ti chim ka duhmi si. Pathian lawnglawng hi sunparnak pek a tlakmi Pathian a si. Caan tampi ahcun minung hi porhlawt kan hmang i keimah nih ka ti khawh, keimah nih ka tuah khawh, keimah nih ka ṭuan khawh ti hi kan duh tawn. Asinain a ngaingai taktak ti cun Pathian thawng lawng te rak si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Sazapa, nangmah na um le dawh kan nuam ngai cun ti ah khin ka ning a zak tawn. Sazapa, nangmah nih pastor na ṭuan bak ah hin cun ee, kan nuam tuk ee an ti ah khin ka ning a zak tawn na thli tein. Zei ruangah? Keimah ka si lo zia kha kaa fian tuk caah. Cucaah pakhat te thawngṭha chimtu lei kam zong thawngṭha kan van chim tik i siapa na thawngṭha chim a ṭha tuk an ti khin i zumh ding si theng lem lo. Cheukhat cu ṭha taktak rua kan ti le kan ban kan vor le vawlei hmanh kan zoh huha ti lo le bia hmai arfa hna lam dih sual foi ti cu si lo mei. Ah, na thiam tuk ee, an kan van tiak cun zeidah a duhmi am ti kha theih cia hau. Mah lo cun naa foih bak ko la. Si lo mei? Le mah belte tu cu Mizo pa nih a chimmi pakhat te mihrut nih fak an duh nan timi hi a si lo, mifim ko nih pei fak an duh cu ti. Ka ruah le a si hnga maw aw ka ti pah mi cu. Ah, kan bawi te pawl zong khi va zoh hna la ah nangmah hi cu zeihmanh na si lo ah vuanci choh te hna khi mu va kal law vuanci choh pa nangmah cu zeihmanh na si lo ah vuanci choh tuan ding zong na tlak bak lo mah hi va ti la thin har bak ko la asinain vuanci choh pa ah na pumrua zong tha na catang zong nangmah tluk buaih a sang mi a lami Lairam ah an um lo na fimnak na thiamnak an Lairam ah vuanci choh na tuan mi hi cu vei naa tlak bak va ti law aa lawm ko la. Siangpahrang zong khi va ti law aa lawm ko la. Asinain va kal law siangpahrang hna khi mu tu an kan uktu hna khi ah nangmah hi calak ka kui ram hruaitu ding ah na tlak lo va ti tuah ca thong hoi in thlak lo ah si lo mei ma cha cun Mizo pa chimmi kha a hmaan ko rua ti ka ruah. Pathian zong hi fak a duh thangthat a duh. Bawipa min thangthat si ko seh. Minung zong hi fak kan duh thangthat kan duh. Na thaizing zong ah hin aw ah nan na dawh bak an ti hna ning law kan ṭin pa laphak ti dang a ka duhmi nan tampi la. Nan mui papi le bo ngiar ngur papi nan ti hna ning law ka kut hman nan ka tlai ti lo cu se ko lo mei a hmaan. Asinain chimmi paoh aa zumhmi cu mi tlamtling lo an si. Cacun sazapa ah na thawng chim tha bak an ti cun eh semaw ka lawm va ti ko. Ka sa taktak rua ti va ruat hlah. Sia Tha Cung nih ka han crusade a tuah lio ah a chimmi pakhat ka uar tukmi cu a nan Khrihfabu Bawipa nih thluachuah an pek bak hna an nan ti tikah khan ka lawm Bawipa thawng an a si va ti u ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Kannih cu kan palh tawnmi cu ti. Ah, nan Khrihfabu hi Bawipa nih thluachuah an pek bak hna van ti khan ah an kan pe se lem lo eh tiah kan ti le kan ṭhangcho lem lo eh vei ti phun khin kan ti ter ti. Ah, nan Khrihfabu cu alaka nan si van ti le kan thin har ṭhan fawn ṭung ti. A hmaan cu ka chim duhmi cu Bawipa lawnglawng sunparnak pek ding ti kha ka chim duhmi si. Thluachuahnak kan hmuhmi vialte hna hi kanmah tuah khawhmi ruangah a si lo i Bawipa nih an kan pekmi a si caah Bawipa tu sunparnak pe hna usih. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat siseh. Hika i a rak rami vialte na rat khawhmi hi na kut na ke a dammi hi nangmah fimthiamnak ruang si lo cu Bawipa nih an pekmi a si caah Bawipa sunparnak pe. Sunparnak pek kan timi hi kan chim fiang tawn lo le a theithiam lomi kan um kho men. Bawipa sunparnak pek timi cu va au te hna tuktak lawng khi si lo cu kan ni cu au khi sunparnak pek kan ruah le ma khin si lo eh. Mah ca khan a au lomi khi cu ah anih khi cu ti phun khin kan ruah cu. Salo Bawipa sunparnak pek timi cu nawlngaihnak le upatnak le thangṭhatnak vialte kha amah coter khi si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Na au lo zongah coter khawh si. Na au hleng hlung ko zongah i uah ngai khawh si. Salomei ka leng in au riangmang in thinlung ah i uah ngai khawh si. Pathian zei rel lo khawh si. Asinain au lo zong in dai tein Bawipa kha sunparnak pek khawh a si ṭhiamṭhiam. Cucaah cun rumnak inn le lo ṭha na ngeih tikah mah khakha inn le lo ṭha a tuahtu le an petu kha Bawipa a si tiah Bawipa kha thangṭhatnak le sunparnak pe. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Phaisa tampi na neih a si si ahcun mah cucun na neihmi cu Bawipa sunparnak peknak ding caah hmang. A ka petu hi Bawipa a si ko. Upatnak, thangṭhatnak a cotu kha Bawipa siseh. Eh, kannih dawng cu Bawipa nih thluachuah an kan pek caah pei si ko cu. Kanmah ṭhawnnak pakhat hmanh aa tel lo. Bawipa a si. Cunak aa dawh deuhmi bia cu Pathian hmai ah an um ti lo eh. Cucaah Baibal ka rel lengmang tikah hin ka zoh i ka hmuh lengmang mi cu zei dah si ti si mi lungpuam cu Bawipa nih a doh hna, mi tangdor cu Bawipa nih a cawisan hna, mi lungpuam cu Bawipa nih a doh hna, mi tangdor cu Bawipa nih a cawisan hna ti lengmang khi ka hmuh ko. A sullam cu i uahnak, i feihnak, keimah, keimah, keimah ti duhnak hi Bawipa nih a doh lengmang mi si. Keimah ka si lo he Bawipa a si titu pawl kha Bawipa nih a cawisan hna tinak si ko. Bawipa min sunglawi ko seh. Cucaah cun Pathian cu zungzal dong loin sunparnak pek si ko seh. Atu zing ah ka thawngṭha chimmi a donghnak ah chim ka duhmi cu zeidah si ti si ahcun zeizong vialte ah hin Pathian cu sunparnak pek si ko seh. Hallelujah. Ka lawm tuk hringhran.